Ebi byona biizireho bwanyima y'abatuura kweterera enduuru ahabw'obutagira burabo baaba nibaza kitagata ah'eirwariro ahu abakazi bana ababaire nibazaarira omu kisharara bwanyima y'okuremwa kwambuka hamwe n'aha mashomero na munonga omu bwire bw'enjura. Omu iteme turiyo nitwambuka turikuza kushomera Rwenkobe osanga nitwibira nitugira kandi ekitashemereire na munonga oshanga haza omwe oine nk'omwenda nka gumwe okiba noyambuka eiteme okiza kuhika seeri osanga gwakozire ki gwazibire gwabaire ekindi okikatandika nohika aha bantu obumwe batandika kukubara eki otakozire ki eki waaba otari. Bwa shaaha munaana z'ekiro ndikushasha omunda eka eine ameezi ana kuba ku naaba niinyambuka ndikuza hariya Kitamba nikwo kuragara yoona ekahweramu. Abeebembezi kuruga omuri Kasaana hamwe na Kitagata nibagira ngu enguuto egi neeteekwa kutunguura eby'obushuubuzi hamwe n'eby'amagara. Twagyenda mpora mpora ahabwa sente ahabw'okuba eki ekisharara kikaba nikyenda sente nyingi. Twija twagiramu abantu abanyekundiire abatuhaire esente nyingi munonga nazo zikongyera aha kushomba eitaka. Gavumenti nitugisiimira kimwe ahakuba eiteme eri rituteganiise. Oruguuto oru rukozirwe disiturikiti ya Sheema ababaire beebembeirwe Inginiya Allan Mbaga na Inginiya Sam Kamali emazireho miriyoni zirikuhingura kinaana. Gashoka Mike Atwakiire.